No slogan here. No slogan here. Outside one, yes, outside. Hi. Just one photo here, then main outside. Ma'am. Hi, hi, Victor. Hi, Victor. Hi. Thank you. Thank you. Hi, hi. Hi. Dippo, Dippo, Dippo. NPP! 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 Can we do an interview? Sir, interview. Can we do an Ma'am, ia election-o maimancha issues main ong·e nang·ni nikani gita for the opposition, for yourself, for the state, as well for Garo Hills? I actually feel that ia tangde issues-de namen dake major role opposition is trying to talk about, and that is why nangai nangjae mitam kattarangko janambaenga. Even I feel that this election is more about continuing on the path of development. And I feel that because NPP has given such a, in these 6 years, wonderful performance in its governance, and me being a member of the NPP and being a member of parliament belonging to the NPP, it is a teamwork, and, you know, manderang angna kuna ong·ode, it's a sign that the team and, you know, the entire NPP is something that is accepted by the people. CAA-ni bidingode Chief Minister aganamo, it will not have an impact in Meghalaya. Indongba mijao na·song nikenggen CAA-ni bidingo, inoba on·tisa opposition-rang dongaha, student union-rang oppose ka·jok. Iarangkoni bidingo manderang on·tisa jajrengani dongarangko na·song maike iko aganna chanchinga public-rangna? Anga mijaoba meeting-o janapaha, CAA-rangde da·ode non-issue-sa, especially in Meghalaya. Maini gimin Sixth Schedule areas have been exempted under CAA. CAA-ko Sixth Schedule areas-o exempt ka·ja ong·ode anga mamung saloba CAA-na pul·jawachim. Mane, uni una vote-ko on·jawachim. Indiba jensalo CAA-ko an·chingni Garo Hills-oni ba Sixth Schedule areas-oni exempt ka·aha, the entire Northeast is practically exempted under it. So it is technically a non-issue, and it's just something that opposition wants to talk about. But I believe it's a non-issue because it does not impact Meghalaya. If given the mandate, what is the issue that you will be looking to take up in the upcoming years? Like I said, continuing on the path of development, continuing on ensuring that we create more, generate more employment for our people, working towards sustainable development, working towards inclusive growth. These are things that I have always believed in and I have always wanted to, you know, be a part of. Ma'am, another thing is, if If both the NPP candidates win, what are the prospects of a cabinet berth for Meghalaya? That is something I cannot talk about. Honestly, I really don't know. But I really feel that we have been with the NDA in the past, and perhaps it is time that women from the Northeast also be more majorly represented in the cabinet. Ma'am, one thing I wanted to ask you, you are a part of the NDA, which is headed by the BJP. There's a lot of apprehension among the minorities in the country about the way things are happening in Madhya Pradesh, in Jharkhand, in Chhattisgarh. How are you going to alleviate those kind of problems, the worry factor that, given that Meghalaya, Garos in particular, is a minority-dominated, a Christian-dominated area? This is something we've always voiced in the parliament as well. If there are any atrocities that take place against minorities, it's something we have always voiced our concern about. And I am in the Christian MPs Forum, and in fact, I am the convener in that, and we often take up these issues and discuss this amongst the Christian parliamentarians, and any issue we collectively deal with it, and any issue we collectively take it up. Dakemingna ian ripengrang, bia an·ching video-ko nikangna gita man·aha. Bia CAA-ni gimin sing·dongo bia maiko agana, an·ching sakantian knarikna gita man·aha. Maina ia CAA Sixth Schedule-o ra·gatjagenchim ong·ode, maina an·ching protest ka·genchim, maina an·ching sina bon·na nangpile, duk mikchi ong·pile, protest ka·emingna government baksa dakrikna nanggenchim. Ian tol·a katta ong·a gita nika, angni chanchiani gitade. Indiba na·simangara maiko chanchia, na·simang comments-o janabatpabo. Anga an·tangde ong·ede nikja. Maina Sixth Schedule-o napatjagenchim ong·ode, da·on niamrangko taribaengjok, aro an·ching Meghalaya-onan naprikbaengjokmo. Ong·ai ong·jai dakgiparang uni gimin iarangkode tol·a gitasa nika anga an·tangdemo. Sixth Schedule-ni gimin, Sixth Schedule-o CAA-ko napatja ingipakode tol·a gitasa nikaemo anga an·tangde. Aro gipin Assamrango songdonggipa manderangba aganataia, effect ong·aia, Sixth Schedule-oba gimikkon nokmarangni bilko ra·galgen, District Council bon·gen ingiparangko aganaiamo gimikko sing·atenion. Uni gimin an·tangde angade iarangkode ong·nike nikjaromo. Dakemingde na·simang comments-o janabatpabo. Da·o an·ching nomination-kode nikangaha, namen nikangahamo. Uni gimin na·simang je mandena vote on·engachim chanchie on·pachina anga video ge·antion aganatenga. Jatna ka·sagipa, jatna develop-ko ra·bagipa, a·songna ka·sagipa manderangnasa an·ching vote-ko on·e chiatna gita nanga. Uni gimin an·tangtangni vote-ko indinari ong·gramataijachina aro an·tangtangni vote-ko gamchate ra·pachina aro an·chingni basiengon badia A·chik jatna ka·saa, badia jattangna ka·saa, sawa jattangna ka·sajaengachim ua gimikko nigrikemingna an·chingara vote-ko on·na gita nanga.